Bismillahirrahmanirrahim. Dan daripada Ibnu Abbas, Abdullah ngaran sidinilah. Ibnu Abbas itu Abdullah. Sapupu sakali awan Nabi Muhammad. Nah Abbas ini dangsanak Abdullah. Jadi besapupu itu lawan Nabi. Nah jadi Abdullah ini banyak jamaah riwayatakan hadis ambil dari Nabi, kemudian jadi perawi yalah. Jadi penyampai hadis juga tuh dari Rasulullah. Ya, syaratnya orang nang jadi paanu hadis ini kada boleh berdusta seumur hidup. Nggak ada berdusta sekali aja kan. Dan maunya Imam Bukhari itu. Imam Bukhari itu melihat nang orang nang pacang sidin mengambil hadis tuh orangnya tuh bisa bermain-main dalam hukum dan mau jadi mengambil. Itu Imam Bukhari. Jadi suahlah nih kisah Imam Bukhari nih sedikit. Imam Bukhari ini Imam Muhammad Al-Bukhari. Jadi Imam Bukhari ini kan ketujuh mengumpul-ngumpul hadis gitu. Jadi satu hari beliau ini jalan-jalan, kemudian bertanya sampai ke satu kampung, kemudian di kampung tersebut beliau bertanya-tanya siapa di sini nang alim aja sidin. Jo orang tuh pang alim tuh di kampung anu tuh, di gang anu tuh. Cari sidin, cari. Sebelum sampai itu ternyata rupanya nang dipadahakan alim nih tadi tuh lagi mempani kuda. Nah, lagi mempani kuda. Kuda tuh diumpani sidin. Nah, dia menjolong ke kuda tadi toh. Nah, ajak kuda toh hendak memakan. Dia tariknya pulang, dia memainkan gitu. Wah, dia membuhirin kayak ini ngarannya manu nih. Apa memberikan harapan palsu. Kada jadi aku jadi mengambil hadisan. Kayak itu aja kada mau sih mengambil hadis. Jadi hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari ini asli sahih semuanya. Nang kayak itu aja tuh ulamanya gurunya kada mau lagi hidin. Kada mau lagi hidin mengambil mempermainkan binatang tak padahal menjulung aja tapi pampihannya kena kayak kita nyopi anak nah aja anak sudah jadi kayak orang pengantin saja ngasem 1, 2, 3 kadang dulu aja pulangan tebang tak orang makam memang tak lipot sudah nang bibir karena bibir sudah menjulung nang wadai na pengarannya neh ada pengantin bang leh ada pengantin 1, 2 setengah aja 1 pulang diulanginya kayak itu udah mau Imam Bukhari ambil cobalah berarti luar biasa Imam Bukhari itu apalagi Imam Bukharinya begini kita modus tahu jadi Ibnu Abbas ini sapupu sekali lawan Nabi Muhammad radhiyallahu anhuma jadi radhiyallahu mudahan Allah Ta'ala meridhai atas keduanya maksudnya keduanya itu Abbas sidin lawan sidinnya berkata iya siapa? Iya Ibnu Abbas sabda Nabi uya sidin sabda Nabi SAW barang siapa berkata la ilaha illallah siapakah? Bibinian kah lakian kah? Keluar daripada mulutnya satu burung yang hijau baginya kemudian si burung tadi pulang 2 sayap putih keduanya sayapnya tuh putih keduanya ditatihkan keduanya itu dengan mutiara artinya betatih mutiara bahias dan yakut burung tadi naik si burung kepada langit nah naik ke langit maka didengar baginya dengung di bawah arash burung tadi itu berdengong seperti dengung ibu madu itu ya yang kita hari apa wanyi lah madu tuh kan anaknya madu tuh umanya kayak itu loh kok madu anaknya mamanya yang ngong nah itu kan mamanya atau orangnya ibu madu bang maka dikatakan baginya ada yang bucap tuh di aras deh diam mulai mau berenai bang orang lawasnya di aras ini kada nang bebunyinya kau datang burung bebunyi ke sini maka dijawabnya tiada hingga tiada jinya kada hendak aku kada hendak bampeh bedangong dihendakan bersuara hingga diampunkan bagi taulan kok taulan itu bahasa kita kawan ujar burung tadi nang bebunyi tadi itu aku kan hendak ampeh muyak lah situ
kecuali ampeh amun orang nang membaca la ilaha illallah itu diampuni dosanya. Nah, iya aja ampeh. Maka diampuni bagi yang berkatanya itu. Dah, diampuni ya sudah aja. Penyaran naik. Bah duit. Bilang kata dijulungi oleh nabah kata baca ampeh. Kayak itu aja kurang lebih itu leh. Kemudian dijadikan bagi burung itu 70 lidah. Burung tadi bailat 70. Meminta ampun ia si burung nang beisi lidah 70 tadi bagi taulannya, maksudnya orang yang membaca la ilaha illallah sampai hingga hari kiamat. Nah, untungnya lah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berarti 7 kali 3 201 sekali sembahyang wahan. Kan aku nih dahulu dipamangkih di ijazahi guru nih maijazahkan basila bisa kumpul awan abah guru juga suah juga sidin itu asal pengajian maijazahkan talqin zikir bila pengajian maijazahkan talqin zikir nya orangnya ada terus nang ada suah ba ijazah nang mana duduk terus untung nang istiqomah dengarkan jasidin dengarkan ay la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Imbah to disambung oleh nang mendengar la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hanyar bu umbai Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ijazahnya 3 juga. Karena Rasulullah Muhammad itu maijazahkan lawan Baginda Ali 3. Baginda Ali lawan nang di bawah 3. Mbak tuh nang tabi'in ini pulang kepada tabi'in 3 terus ke bawah. Yaitu nang ilmu Sayyidina Ali itu kan diterima oleh anak Sidin yang bernama Husain. Husain ini punya anak pulang. Saya pengarang anak Sidin Husain. Zaid Zainal Abidin. Ngarannya Ali Zainal Abidin. Jadi Ali cucu buyut oleh Sayyidina Ali. Cucu oleh Sayyidina Ali. Jadi si Husain mengarani anak sama lawan Abah Sidin Ali pulang bahari kan kakak itu aja ngaran orang. Terus ke bawahnya pulang Zaid Zainal Abidin. Zaid Zainal Abidin ke bawahnya pulang Ja'far sampai kepada Alwi. Nah, Alwi siapa ngarannya tuh? Ubaidillah Ahmad bin Isa kepada Alwi, kepada Ubaidillah kepada Alwi. Nah, Alwi itu terus saya lagi sampai ke bawah. Karena bila sudah Habib nang melajari, nah itu lebih baik daripada orang alim nang bukan Habib 1000. Mun di media sosial tuh tanggung 70 leh. Tuh gen jadi fitnah luar biasa kan 70. Aman abah guru madahakan kita belajar awan Habib nang alim. Habib tuh alim. Kita belajar awan hidin saikong lawan orang alim 1000 tapi bukan Habib. Lebih baik nang saikong Habib nento. Jadi kalau kita ada Habib tuh nah di tatabaruki ya, tabarukan berselamankan minta doakan kan Habib. Tapi Habib nang alim. Abah guru teman kan. Menang di to nyanyian Raja Dangdut ya lebih baik daripada 70 Habib. Oma. Ini Imaduddin nih nek. Jadi Imaduddin ini kayak apalah men paham kita tuh kalau kawal lagi. Mana memikirkan di mananya dapat ilmu. Dan inya pulang dari Alwi itu aja sakada Habib. Sedangkan dari Abah Guru Sompon nang kasyaf luar biasa aja medakan Habib.
Kan kasyaf luar biasa, pulang orang Islam bertamuan lawan Rasulullah, bisa berpandiran langsung lawan Rasulullah ya qalzatan wa manaman, waktu bangun waktu guring. Kalau bawa berpandir langsung, pas berziarah langsung Rasulullahnya keluar dari kuburan, kemudian mencium lintuhut sidin saking sayangnya lawan cucu. Hen dari sidin to insyaallah aja 100% ada salah lagi. Tinggal lama kok dah madidin nih, tapi ada lagi. Ya sumat nerai. Orang-orang yang model kayak itu. Nah, jadi bila imbas sembahyang baca 3 nang bapak jam mata. Pajamkan mata baca 3. Bila kita sembahyang 4 orang lain kita baca kitab dudi membacanya di belakang. Maka apabila adalah pada hari kiamat datang, demikian itu burung itu menolong dan menunjuk akan taulannya kepada surga. Datang burung tuh nah. Berapa kali kita di dunia ini membaca zikir, apalagi 70.077 tambahnya lagi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam min 'abdin yaqul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah illa qala Allah taala sadaqa 'abdi anallah ushidukum ya malaikati qad ghafartu lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada daripada hamba yang berkata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah melainkan firman Allah Ta'ala, telah benar hambaku. Nah, ujar Tuhan nih, bila kita membaca la ilaha illallah, telah benar hambaku. Aku Allah, ujar Sidin. Aku mensaksikan akan kamu, hai malaikatku. Oh para malaikat, saksikan oleh kalian, sesungguhnya telah aku ampunkan baginya orang yang membaca la ilaha illallah itu, barang yang telah terdahulu daripada dosanya dan barang yang terkemudian, berkat la ilaha illallah. Jadi jangan kada membaca la ilaha illallah ini dalam sehari itu. Ikhlas pulang membacanya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Karena ikhlas itu hukumnya fardu ain. Bila kada ikhlas badosa. Di mana datang dosa? Datangnya dosa itu dari syirik. Syirik itu ada 2, ada syirik khafi, ada syirik nang bebujuran, nang kayak model orang kafir. Nang kita ini kan orang Islam. Nah, karena orang Islam, jadi jangan syirik khafi. Khafi itu sangat berbahaya. Karena syirik khafi itu lebih berbahaya daripada syirik yang kada khafi. Tersembunyi dalam hati. Ikhlas fardu ain, hukumnya ikhlas itu kada gampang. Arti fardu ain bila inya kada ikhlas badosa. Sembahyang di masjid kada ikhlas, di rumah aja sembahyang. Tapi mun di rumah kada ikhlas, di masjid kada ikhlas, bagus ke masjid pulang. Tapi jangan mahadang ikhlas. Mahadang ikhlas kada maunya. Nah, ikhlas itu harus dilatih. Dilatih apa? Riyadhah. Nah, riyadhah. Banyak latihan kita. Banyak latihan ikhlas ini. Kayak apa latihannya? Amun ibarat bagawi-gawi kada bagaji. Itu caranya. Begawi-gawi itu kada bagaji. Aikam to para ke masjid deh ay. Sambil minggu sekali sapui masjid to. Neran begayaan. Barang sa sapuan, 2 sapuan. Nang kada gajihnya. Nah, itu caranya melatih riyadhah to. Nya nang ikhlas itu gajihnya ganal benar dari Allah Ta'ala. Nya Allah Ta'ala nang menggajih. Amunnya bagajih, itu pangsudnya gajihnya. Pemanya ikan menyapui halaman masjid dibagi variannya oleh nang orang masjid sabulan 500.000. Itu pang 500 bang sudah. Tapi mau nikam hakon bahasa sapu seadanya. Napa-napa kah manggusok, napakah ada nang kurang bersih dibersihi.
kayak jamban nang tang masih gitu ikam nasa sekali seminggu situ kada bagaji membantu kaum aja tuh langsung tuh Allah Ta'ala menggaji. Nah itu artinya kan ikhlas latihan riyadhah karena itu riyadhah itu latihan kayak apa caranya hati kita ini benar-benar karena Allah Ta'ala. Dan riyadhahnya itu macam-macam orang, ada yang bahasa sapu, ada yang macam-macam itu deh, ada yang membaiki jalan, ada yang menolongi tanpa pamrih, ya kan? Nah itu ngarannya belajar ikhlas. Dan hukumnya riyadhah itu wajib. Kayak sembahyang pariannya tengah malam bangun sekali sebulan barang. Kada sarana sekali seminggu, sekali sebulan aja. Sekali sebulan bangun jam 3 belajar ikhlas. Karena jam 3 subuh itu guguringannya manusia loh oleh. Han guguringannya manusia. Jam 3 subuh toh. Nah jadi kita bangun, angkat tangan lawan Allah Ta'ala, berduaan aja lawan Allah Ta'ala berpandiran. Nah itu tadi malatih karena nafsu kita nih bila inya kada dilatih inya kakak itu ay belawasan. Wan nafsu katifliin tuhmilhu syabala Hober radai wa in taftimhu ya Fatimi. Itu kan dalam burdah dah. Wan nafsu katifli. Nafsu itu seperti anak kecil. Intuh milhu syabba'ala, anak kecil yang menyusu. Bila engkau tidak memberhentikan dia menyusu, maka dia tumbuh sampai dewasa, sampai tua masih menyusu lagi. Bemendak. Cara memandakinya tuh kayak apa? Nah, ibu nang tahu tuh kadang balsam di endekinya, kadang nah pengarannya tuh asam di endekinya. Bepaling sih anak-anak 2 tahun tuh umur ya pak, masih hainin. Maka bila sudah lebih 2 tahun, tuh kakak anak tuh ada kelainan kayak nada tuhanya. Karena jatahnya habis sudah 2 tahun. Ini bila 2 tahun lebih bisa lambat bakal. Bisa pulang manja benar orangnya kayaknya bila lebih 2 tahun. Tapi kita kadang bahas itu bang lah. Kita membahas mampihi anak nih kayak pacar ampih nyusok. Nah caranya tadi dipaksa. Nah kayak itulah nafsu kita nih juga. Jadi emang kada dipaksanya kada mau cari gawian yang menghina-hinakan diri nang di pasar tuh kan banyak nang sampah barang kita sebuting membibit ya lo kan hari Minggu barang sebuting jelas kada begaji sudah kan ambil sebuting lain buat ke dalam tong sampahnya sebutingnya jakal sabah banyak sebuting jadi ya kulit jagung kah kulit nang apa ngarannya teh kulit bawang kan nang dibuang orang tah. Amun orang nang sapu-sapu tuh ada fee-nya. Kita nih kada ada fee-nya nih. Nah, itu riyadhah ngarannya. Riyadhah cari gawian yang hina. Yang gawian hina tadi ikhlas pulang. Ikhlas pulang jangan begaji pulang. Nah, itu caranya supaya hati itu mau ikhlas. Hukumnya fardu ain. Ahli tasawuf mada kan. Ikhlas tuh. Kalau fikih ya sunnah. Nah, jadi hintad itu Jarsidin, barang siapa yang membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sekali benar ini berarti ada beberapa banyak lalu, maka diampuni dosanya yang lalu dan akan datang, bersih orang itu daripada dosa berkat membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam pulang man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhala jannah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa berkata la ilaha illallah padahal suci ia yakni daripada syirik dan nifak atau munafik lagi ikhlas pulang bagi Allah yang suci daripada seumpama ria, daripada seumpama ujub. Nah, ria kada, ujub kada. Kayak apa balasan Allah Ta'ala? Niscaya masuk dia ke dalam surga serta orang yang dahulu-dahulu. Nah,
Ujub kada, ria kada. Ria ini hendak minta nilai kepada selain Allah. Ujub itu ialah dia lupa tentang nikmat Allah. Nah itu ujub tuh ngarannya. Bila kadingat lawan nikmat Allah Ta'ala, ujub toh. Aku ni kawa bebacaan sebab nikmat dari Allah. Aku ni kawa makan sebab nikmat dari Allah. Aku ni bisa hidup karena nikmat dari Allah. Aku ini bisa berjalan sebab nikmat dari Allah. Aku ini bisa bergerak sebab nikmat daripada Allah. Aku ini diberi rezeki sebab nikmat daripada Allah Ta'ala. Ada mau lupa yang itu tuh ujub tuh hilang mau nang kayak itu. Nah masuk surga berkat nang ikhlas tuh deh. Ikhlas khalisan. Orangnya murni membaca la ilaha illallah itu semata-mata karena Allah Ta'ala. Tidak ada karena yang lain daripada Allah Ta'ala. Nya Allah Ta'ala tuh nur. Allah Ta'ala tuh nur. Mbah tuh pulang Nabi Muhammad tuh nur juga. Cuman nur Nabi Muhammad hadis. Kalau nur Allah qadim. Nah kalau qadim itu la awwala lahu la akhira lahu. Tidak ada permulaan, tidak ada berpenghabisan. Kalau nur Nabi ada permulaan, kemudian penghabisannya ada juga. Artinya kada ada penghabisannya. Artinya sudah lengkap kalje. Mbah tuh mau ada permulaannya. Itu bedanya antara nur Nabi lawan nur Allah Ta'ala. Wujud Allah Ta'ala qadim. Wujud kita hadis. Saja talqa meraraspakan tauhid nah. Kidam Allah Ta'ala qadim. Kidamnya kita hadis. Ilmu Allah Ta'ala qadim. Ilmu kita hadis. Nah itu orang tauhid. Biar resokakan naik. Ilmu Allah Ta'ala tidak ada permulaan, tidak ada penghabisan. Ilmu kita ada awal, ada habis. Mulai belajar itu bang bisanya. Itu kan banyak orang bisa juga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah wa amila alfa sayyi'atin in 'asha alfa sayyi'atin alfa sanatin la yas'aluhu Allah an dzambin wahidin. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa adalah awal kalamnya la ilaha illallah dan akhir kalamnya la ilaha illallah dan mengerja ia 1000 kejahatan, yakni daripada dosa kecil, jika hidup ia 1000 tahun sekalipun, tiada ditanyakan dia oleh Allah Ta'ala daripada satu dosa jua pun. Man. Awal kalamnya la ilaha illallah, awal kalam. Awal kalam la ilaha illallah, akhir kalam itu maksudnya mati kena. Nah, jadi di awal kalam pamannya waktu kita lahir nih, di syahadati sudah asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Disyahadati lah kata waktu kita lahir. Kaina pas kita mati, hendak mati la ilaha illallah, umur 60 tahun meninggal periannya kan. Nah, antara mulai balik sampai 60 tahun itu banyak benar dosa digawinya. Tapi awal kalamnya la ilaha illallah, akhir kalamnya la ilaha illallah, masuk surga dan nyak ada ditakutin apa-apa. Jadi bila ada orang mati la ilaha illallah, udah ngaran la ilaha illallahnya pulang. Nah itu orang dalam kuburan tidak ada ditanya sedikit pun, di hari kiamat tidak ada ditanya sedikit pun. Nah, apalagi ditanya-tanya. Orang ini sudah nyata, sudah matinya bersyahadat, matinya beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam barang siapa adalah awal kalamnya tak ulang. Dan lagi deh, jangan dia oleh Allah daripada satu dosa juga pun. Maka seugianya bahwa adalah awal perkataannya yang diajarkannya kanak-kanak apabila dapat berkata-kata ia la ilaha illallah. Anak tuh bila sudah mulai rolai bepandir la ilaha lagi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masukkan kalimat tauhid nih. La ilaha illallah. Dila lagu akan supaya inya tuh Nah, kadang kekanakan tuh kan bisa nih mulai pandir aku jinya. Nah, mulai ya lagi la ilaha illallah. Itu awal kalam ngarannya tak? Sadarkah kita ini nang bisa anak, nang belum bisa anak nyaman nah? Bila bisa anak nyaman kayaknya bilanya mulai bisa pandir la ilaha illallah. Hanya orang ma'ayon anak tuh la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ma'ayon anak nih.
Ini lagu. Ayo nih anak. Apakah dia jadi hentonya sudah tuh, Kak? Apa lagi? Karena hadis Nabi yang tersebut tentang masalah awal kalam dan akhir kalam la ilaha illallah. Dan lagi riwayat daripada Nabi SAW, ibtahu ala sibyanikum awwala kalamil la ilaha illallah wa akhiru kalamil la ilaha illallah. Faman kana awwalu kalamil la ilaha illallah wa akhiru kalamil la ilaha illallah thumma aisha alfasanatin ma su'ila an zanbin wahidin. Artinya buka olehmu atas segala kanak-kanak kamu, yakni hendaklah ada awal kalam si kanak-kanak yang diajarkan mereka itu la ilaha illallah, dan akhir kalam mereka itu la ilaha illallah. Maka barang siapa adalah awal kalamnya la ilaha illallah dan akhir kalamnya la ilaha illallah, kemudian hidup ia 1000 tahun. Nah, mana ada orang 1000 tahun hidup tiada ditanya akan dia daripada sesuatu dosa jua pun, yakni daripada dosa kecil. Dan pada setengah riwayat lagi, man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhal, barang siapa adalah akhir kalamnya la ilaha illallah masuk surga. Habis saya sudah. Yakni serta orang-orang yang dahulu masuk ke dalam surga tersebut. Dan sabda Nabi SAW telah menghabar kepada aku Jibril. Nah, Jibril ini memberi kabar ujian Nabi. Jibril kawan Sidin, Bang. Bahwasanya la ilaha illallah itu menunjukkan bagi orang muslim tatkala matinya dan di dalam kuburnya, menunjukkan la ilaha illallah. Ujar Jibril ini mahabarakan lawan Rasulullah, wahai Rasulullah Muhammad, Allah Ta'ala berucap, ujar Allah Ta'ala bahwasanya la ilaha illallah itu menunjukkan bagi orang muslim tatkala meninggalnya dan di dalam kuburnya dan pada ketika keluar daripada kuburnya dan ketika samar akan dia apabila berkata seseorang hamba la ilaha illallah dan hatinya pada dunia habis. Pokoknya la ilaha illallah itu kayaknya menunjuki kita inya nang mengarahkan kita dunia sampai kubur. Diarahkannya la ilaha illallah itu mengarahkan. Maka kulirlah kita membaca la ilaha illallah. Bilang haja sembahyang juga. Allahumma antas salam imamnya, Allahumma lantas jalan ini akibat kada berilmu. Maka ahlu sunnah wal jamaah, arti daripada ahlu sunnah wal jamaah adalah man ana wa ashabi, ujar Nabi. Arti sunnah wal jamaah orang yang aku dan sahabat-sahabatku. Itulah ahlu sunnah wal jamaah. Tanda-tandanya ahlu sunnah wal jamaah bila sembahyangan Nabi, bila Nabi itu kada beranjak belum daripada peimaman, si makmum kada danang keluarnya dari masjid. Itu tanda ahlu sunnah wal jamaah. Lain NU, mun NU itu masih partai lagi. NU lain nang ahlu sunnah wal jamaah. Nahdlatul Ulama itu masih ada partai-partainya lagi, masih ada di dalamnya lagi nang BC itu ini politikus. Mun ahlu sunnah wal jamaah ini kada bepolitikan lagi nya. Nabi dan para sahabat, umpatilah aku dan sahabat-sahabatku, ujar Rasulullah. Itulah arti ahlu sunnah wal jamaah. Nah, jadi bila ada orang sambahyang di masjid lawan imamnya belum lagi membaca doa apalagi bangket, inya berdahulu bulek, nah itu namanya bukan ahlu sunnah wal jamaah. Lain ahlu sunnah wal jamaah itu bila imamnya berdiri hanya berdiri, itu loh kok. Ya akhir zaman ini banyak benar sudah orang kada mengerti lagi tentang itu. Banyak mengajar dunia sudah. Dunia harus di kapung. Itu sugih juga. Itu sugih juga. Bilang aja. Banyaknya pengajian inilah
Untung mun guru-guru tuh masih membuka pengajian, mun nyampe nah babar. Panat cinya sudah. Karena rata-rata guru-guru tuh bila sudah tua ampihan. Banyak ceritanya orang ampihannya menghadap Tuhan aja lagi, ada yang lagi menghadap masyarakat. Karena menghadap masyarakat ini ya kakak itu Bang sudah. Masyarakat nih ngalih bener kayak kambing Bang. Kambing itu kan disuruh bedahulu, mana P-nya. Disuruh bedude ditarik mah juga parena bekaras pulang kan kambing nih tapi kambing ke akhir zaman ini memang kambingnya juga banyaknya. Maka bila sudah berpangkat nih kan mau lagi masuk hanyar jadi asisten kades, kada mau lagi masuk asisten dari hanyar belum jadi kadesnya, ada mau lagi duduk di pengajian gara-gara pangkat nih teh ujar Cina hanya lah aku madahakan nepian nah jurang leh orang mahutbah tuh nang harap mahutbah tuh rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Arti rahmat tuh apa gerang? Arti rahmat ninto. Arti rahmat tuh orang alim ada di kampung tuh ay. Bila di kampung tuh ada di ulama lagi, ada di berahmat lagi. Tukang doa dede lagi, tukang imam dede lagi, tukang azan dede lagi tuh yam sudah tuh Sedang orang alimnya pulang kade di patuhe. Maka Nabi menyambat almar'u ma'aman ahab. Orang itu tergantung kepada orang yang bersama orang yang dicintainya. Bilanya mencintai ulama, nyaman. Bilanya mencintai orang selain daripada ulama, bahayanya ganal. Nah ini Pang nek. Kada mau mendatangi tuh, kada mau mendatangi. Habis saya lah kada mau mendatangi, kada mau beparak, kada mau. Madakan aku nih kotor bener aja. Bepada kotor bedahulu. Ada mau kayak itu orang datang. Jadi apabila harta, pangkat menyebabkan kita kada mau umpatan duduk di pengajian ini manakah? Nah itu menunjukkan bahwa orang tersebut jauh daripada rahmat Allah Ta'ala. Karena rahmat Allah Ta'ala itu ulama. Itu salah satu dari keterangan rahmat Allah Ta'ala itu kasih sayang Allah Ta'ala itu ulama isinya. Kemudian apa lagi jarsiden nih? Dan jika ada hati orang yang membaca la ilaha illallah toh pada akhirat, apa tadi? 10 kata tadi. Dan hatinya pada dunia, surat Allah baginya 10 kebajikan. Muntong la ilaha illallah, hati ka hayam toh. Mundi orang aroh dapat 10 pahalanya. 10 pahalanya. Ayam tuh hatilah. La ilaha illallah. Hati kan motor terus dah. Maksudnya hendak lakas bulik mun masjid. 10 dapat. Muntong derai. Mau cale hati kada. Hati kan mana-mana nampahnya nih. Di surat tadi Surat Allah Ta'ala bagi 10 kebajikan. Dan jika ada hatinya pada akhirat Pang. Bujur-bujur tidak ada Tuhan yang maujud kecuali Allah. Tidak ada gerak dan diam kecuali Allah. Tidak ada yang menghidupkan kecuali Allah. Tidak ada yang memberi rezeki kecuali Allah. Tidak ada yang menghinakan kecuali Allah. Tidak ada yang memuliakan kecuali Allah. Tidak ada yang disembah kecuali Allah. Banyak benar. Tidak ada yang menjadikan kecuali Allah. Ujar hati pada ketika membaca la ilaha illallah tunang ka itu. La ilaha illallah. Dalam artinya tidak ada yang memberi rezeki kecuali Allah. La ilaha illallah. Dalam artinya tidak ada yang mewujud kecuali Allah. 10 kali aja kan membaca kalah nang 1000 kali itu. Nang 1000 kali itu hati ke lain. Nah, amunnya hatinya tuh ke akhirat kayak apa ya? Maka baginya 700 kebajikan. 10 lawan 700 mana banyak? Yang 700? Jadi menimbang sembahyang tuh kita dipasang ay hati bujur-bujur. La ilaha illallah. Kenapa maka orang hangkoy? Nya hangkoy itu saya nyambung hati. Supaya hati ini menyambung. Menggemat kalau nyambung enak. Allahu Akbar, takajud iblis. Allah Akbar iblis. Anu aja, sembahyang bencap aja, belembat. Habis sawat.
Waktu Allahu Akbar, hangkoi itu bagus, hangkoi. Nah, hangkoi itu supaya hati ini menyambung. La ilaha illallah. Nah. 700 kebajikan. Dan jika ada hatinya serta Allah Ta'ala, maka baginya penuh barang yang antara masyrik dan maghrib hibah dunia. Omai. La ilaha illallah. Ingat hayam, ingat nasi, ingat parut keroncongan. 10 dapat. La ilaha illallah. Aku nih pecang mati ujihidin. Makanya aku menggenang Allah Ta'ala nih. La ilaha illallah. Kaganangan lawan mati, kaganangan akhirat, kaganangan surga, kaganangan pedihnya di neraka, kaganangan alam kubur. 700. Amun ini pang la ilaha illallah. Tidak ada yang wujud jahati kecuali Tuhan Tuhanai. Yang pang nang wujud di dunia ini nih. Cuman nang wujud nang ada nih kadang baru semuanyaan. Biar aja nang wujud nang qadim. La ilaha illallah. Tidak ada yang memberi rezeki Tuhan yang sadunia ini kecuali andika juga. Ujarate ingat benar loh Tuhan. Kayak apa tuh pahalanya? Hibak langit timur barat utara selatan. Nah, jadilah walau sekali kita sehari la ilaha illallah tapi bujur-bujur kita mesra lawan Allah Ta'ala. Afdalu dzikri fa'lam anna la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. 3 jadi yang masukkan. Tidak ada yang mawjud kecuali Allah. Tidak ada yang disembah kecuali Allah. Tidak ada yang menjadikan kecuali Allah, ujar hati. Ya kan makna la ilaha illallah adalah dalam sifat 20 Utsman Batawi. Dilihat ya pulang kitabnya. Nah, bertunduk ke bawah. Nyam kayak ini la ilaha illallah. Atau ke higa cangang atau ke situ cangang. Itu lari hati itu. Karena mata ini akan masuk merusak mata, pandangan itu merusak hati. Rusak hati kalau sudah pandangannya. Tapi aja ganang dipandang, rusak hati. Ada gajah duduk di situ, ada gajah berdiri lah, ada manggis, apa lagi? Ada mangga, kan? Bingung sudah hati, rusak hati sudah bingung. Nah, makanya dipejamkan mata bujur-bujur pada ketika la ilaha illallah entah. Jadi merasa benar tak? Tidak ada yang mewujud Tuhannya kecuali pian juga. Tidak ada yang memberi rezeki sealaman ini kecuali pian juga. Tidak ada yang bergerak sealaman ini kecuali pian juga menggerakkan ya. Sampai butuh kogen pian nang menggerakkan. Nah, itu dah. Dari masyrik sampai ke maghrib adalah kebaikannya. Dan diriwayatkan bahwasanya Nabi SAW bersabda bagi Sayyidina Zaid Al-Ansari, maka jadi payah bagi kamu sesuatu daripada pekerjaan dunia, maka banyakkan olehmu daripada berkata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil. Kata tapi mauleh bacari kata pinta oleh pedagang tapi malako. Nabalik ka mahampang na minta oleh le. Ini dibanyakin bacaan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dibanyakin di sini dek. Dibanyakin kah? Diberitahu bahwasanya diriwayatkan bahwasanya Nabi yang menyambat sallallahu alaihi wasallam bersabda bagi Sayyidina Zaid Al-Ansari. Zaid ini mungkin ngalih aja bacari nih. Maka jika payah bagi kamu sesuatu daripada pekerjaan dunia, ngalih benar mencari gawian. Ada yang kananya begawi di sini luput, begawi di sana kadang-kadang, begawi di sini kada terima orang, mai hutang tauliling pinggang sudah, anak kuciakan sudah, rumah bujuran sudah, tikar rabitan sudah, baras hendak habis sudah, kandere anja bannya bucor sudah. Han, banyaknya cobaan jar piramle. Jadi kanan depan belakang sudah banyak cobaan, maka banyakkan. Ya, nah
Baka banyakan olehmu daripada berkata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Banyak yang baca labihakan daripada 3. Labihakan daripada 3. Makanya kita nih banyak amalan aja sudah usaha juga kan. Amalan itu ngarannya. Amalan itu kan usaha juga. Bila hendak membuka usaha, bacain A'tainakal Kautsar 3 kali. Bila hendak melembutkan hati orang, bacain A'tainakal Kautsar 3 kali. Selawat sekali, Fatihah sekali. Niatakan mudahan adingku, anakku, cucuku itu lemah lembut, tetanggaku. Nah, kabul tuh ah. Menari hujan, bacain A'tainakal Kautsar 3 kali. Betul nyarba doa ya Allah ya Tuhanku. Menang hendak sahur, sebelum kita imsak minum dulu, baca 7 kali inna a'tainakal kautsar, baca 7 kali. Betul minum kada haus seharian. Bibinian tapi kita lelakian bang lah, tapi bisa juga lelakian nih bila hendak memasak, baca inna a'tainakal kautsar 7 kali. Insya Allah kasih sayang orang nang memakan nasi itu. Orang nang memakan nasi itu berisi sifat kasih sayang. Menya anak nih kasih sayang, menya bini nang makan kasih sayang. Jadi sesekali lah kita memasak baca inna a'tainakal kautsar. Itu amalannya dahsyatnya tuh inna a'tainakal kautsar. Kita kada tahu bener apa fadilah-fadilahnya daripada ayat-ayat itu. Amun hendak ada penyakit napa reto subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dibaca 3 kali pagi dan sore, maksudnya imbah maghrib dan imbah subuh, maka orang tersebut tidak akan terkena penyakit gila, 2 penyakit liver, 3 penyakit buta, picak, dan yang keempat tidak mau terkena stroke. 3 nara bacanya imbah maghrib lawan imbah subuh. Ngaleh amun picak mata lihat, ngaleh amun stroke nih kemana-mana ngaleh lo kok pirut muntong. Nah itu amalannya. Amun hendak makanan kita nih kada berbahaya, baca bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Insyaallah makanan itu kada berbahaya. Saya kaina pulang sudah selesai makan, baca pulang li ila fi quraisyin ila fihim rilatul syita'i was sayf wal ya'budu rabb hadzal alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Hancur semua racun-racunin tuh. Jadi orang ini sehat aja awak. Karena makanan wah ini banyak meracun bang. Nah jadi ini tadi amalannya. Bilang ngalih kita ini soal dunia. Coba bang dibawa amal, ikhlas pulang amalnya tadi. Pasrah aja lawan Allah Ta'ala. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. ولا حول ولا قوة صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. InsyaAllah tanyaman tak mencari gawian. Ada mencari kan datang orang ke rumah begawi kah jurang. Gawiannya sejam dari gajinya 1 juta jurang. InsyaAllah aja tak ikhlas jam bacanya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah min ghairi ujubin tara bi ta'iru ta'atu ashi wa subbihu bi subhana al-qiyamah wa yuqtabu lahu sawabuhu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berkata la ilaha illallah daripada ketiadaan mencengangkan, tidak ujub maksudnya, yakni daripada barang yang dilihatnya atau barang yang didengarnya terbang berlah, maka terbanglah dengan dia la ilaha illallah, yakni dengan yang dikatanya itu satu burung yang di bawah arasy mengucap tasbih, ya, serta segala malaikat yang mengucap tasbih. Mereka itu hingga hari kiamat
dan disuratkan baginya akan pahalanya, yakni bagi yang berkata tersebut. Kesimpulannya la ilaha illallah itu baik bang sudahan bisa. Nang kaya bubuhan kita ini boleh kenapa kisah tadi kisah la ilaha illallah ujar nang laki. Nah pasti salah satu di antaranya nang keutamaan membaca la ilaha illallah pokoknya baik bang din to bisa nya kabebanyakan tadi. Baik pang tuh pang jawabannya. Dia bisa juga aku madahkan din to. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah muhammadur rasulullah marat ghafara ghufira lahu dzunubuhu wa in kana min zabal bahri. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa berkata atau membaca la ilaha illallah muhammadur rasulullah sekali haja diampunkan baginya akan segala dosanya, dan jika ada ia seumpama buih di lautan sekalipun banyak banar besi dosa sekali aja membacanya diampuni Allah taala dosa tersebut. Wa qala sallallahu alaihi wasallam idza marra al-mu'minun al-maqabir faqala la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa hamduhu yumiitu wa huwa hayyun la yamut bi yadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada dalam lan kihol kawal. Kita nilah liwat di kuburan. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Wa inni insyaallahu bikum lahiqun. Ujar kita nih lalu membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut. Jangan tapa huruf. Biadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Aku sudah nih mamalkan. Sudah. Selalu kuburan ku baca, selalu kuburan ku baca. Ngene nih. Kuburan mana aja toh? Sajang Cina ha. Cina enak baca. Assalamualaikum ya kawan. Waalaikumsalam hayya ajinya. La ilaha illallah. Napa lagi? Wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wala mahapal amun bacaan kita nang dalam Ratibul Hadad kita kan ilok leh. Ratibul Hadad la ilaha illallah muhammadur la ilaha illallah la syarika lahu lahul hamdu yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ditambahi benehem. Ditambahi bacaan kita nang biasa nang ini la ilaha illallah muhammadur rasul la ilaha illallah wahdahu la syarikalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada ngini la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit. Tambahannya wa huwa hayyun la yamutu wa hu biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi tambahannya wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khairu. Itu tambahannya. Jadi dipotong tentang wa yumit. Napa balasan Allah Ta'ala mun kita membaca ini liwat di kuburan? Napa balasan Allah Ta'ala napa? Ini saya membedakan ini Nabi nawwarallahu tilkal kuburi kullaha wa ghafara liqa atau wa ghufira boleh wa ghufira liqailiha wa kutiba lahu alfi hasanatin wa rufi'a lahu alfi darajatin wa hutta anhu alfi sayyi'atin. Balasannya dari Allah Ta'ala sekali barang kita membaca nih nabulek nekena masing-masing bila ada nang taliwati kubur baca assalamualaikum ya kubur wa insyaallah bikum lahiqun la ilaha illallah la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca sekali barang. Napa balasan Allah Ta'ala bagi orang yang membaca
Dan orang yang berada dalam kubur, sabda Nabi SAW, apabila lalu orang mukmin, ada maunya muslim, karena orang Islam menjaga lalu kuburan lalu bacaan lalu. Makanya dihimbau ini orang mukmin, orang beriman. Karena mun orang Islam aja menyamaninya bener aja. Sewah dalam gawe telinga aku nang di kuburan itu menyamaninya. Nah, itu mun muslim aja. Amun orang mukmin kadanya kada dendam bang di hatinya. Kasihan orang dalam kuburan tuh kada kawan apa-apa lagi. Beramal kada kawan lagi. Lek hablum minallah hablum minallah kada kawan lagi, bersedekah kada kawan lagi, sembahyang kada kawan lagi, baca Quran kada kawan, selawat kada kawan lagi. Kasihan orang kuburan. Merintih-rintih memohon. Nah, sedang bisa anak pulang hungang, mah kasihannya. Jadi bila lalu orang mukmin di atas kubur, maka berkata ia, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, hingga habis tadi, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niscaya diterangkan Allah Subhanahu wa taala akan demikian itu segala kubur sekaliannya. Han. Kuburan to banyala samunyaan, balampu samunyaan. Berkat ikam li lalu. Berkat ikam lalu, makanya orang alim yang mama kayak ikam nih nah. Tahu sudah ilmu ini? Alim berarti ikam sudah. Lalu ikam amalkan rahmat kada? Rahmat bagi kuburan Pulau Palas. 2 kuburan Pulau Palas nek. Pertama di Peranam, kedua di Kapayang. Nah, tarang berataan kuburan orang itu berapa kali aku sudah membacakan kabul aja dari Allah Taala, insya Allah aja aku yakin kabul karena Nabi madhakan. Nggak ada Nabi madhakan, ada yakin. Tarang bukan kuburannya tak. Selalu aku baca nih nenek. La ilaha illallah wa la syarika lahu lahul hamdu yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa? Yumiitu wa huwa hayyun la yamutu yadil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca terus itu tak. Asal lalu aja paling kurang Fatihah selawat baca. Nah, pertama kuburannya ditarangi Allah Ta'ala berataan. Sagan orang nang membaca apa kenapa diberi Allah Ta'ala. Nah ini sagan orang membaca nih. Kuburannya sudah tarang. Dan diampunkan bagi orang yang membacanya atau berkatanya, dan ditulis atau disuratkan bagi orang yang membaca 1000 kebaikan. Maksudnya 1 juta kebaikan, dan diangkatkan baginya 1 juta derajat pangkat, dan digugurkan daripadanya 1 juta kejahatan daripada dosa-dosa yang kecil. Dan datang pada habar, habis. Itu balasan Allah Ta'ala. 1 juta kebaikan diberi Allah Ta'ala. Imbah itu pulang 1 juta pangkat. Imbah itu pulang diampuni 1 juta kejahatan. Bagi yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa huwa ala kulli lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu dari bacaannya atau panjang celada. Tarang kuburan bahari adalah jadi orang nih wali. Imbah tu liwat di kuburan. Dibuka Tuhan kasyaf. Imbah tu inya melihat orang kuburan itu dipangkong berataan. Ada nang dicucuk di burit, tambus ke muntong. Ada nang dicucuk di telinga, tambus ke sebelahnya. Ada nang dicucuk di hidung, keluar darah bahambur. Ada yang dicucuk di muntung haja. Ada yang dicucuk di parut. Ada yang digantung di kamaluan. Ada yang diikat di batis. Kemudian tangannya dicalong ke belakang. Dilihat oleh orang kasyaf mineh. Singkat cerita lalu wae sih Den. Habis ay. Ada kawa aja sih Den. Nanggawiannya di dunia kayak itu udah tiwas. Nah tuh aku nambah. Ada ka itu wahang si Den tadi. Imbah tuh napakah pulang hideni lalu pulang di kuburan situ. Sekalinya ada nang beruko.
ada nang mangupi, ada nang manyungkong-nyungkong santai, ada nang sambil menyanyi, ada nang sambil makan-makan, ada yang sambil memakai mahkota, macam-macam. Pokoknya dapat nikmat berataan nih. Ada yang piknik. Nah, lah. Aku aja nambah ulah. Pokoknya zamannya orang nih. Hah? Uja si ulama tadi kenapa nih? Makan nangka ini. Nah, ngarannya kasyap kalau kawai lah. Lalu ditakuni si Den. Nang beruko sini aja si Den. Beruko kan santai orang beruko tok. Kau tapi isapan sempurna aja. Mai kada kada napa ngarannya nih isapan dijual nih Pak. Samso. Kada Samso kada aja. Samso padat. Purna aja. Kenapa ikan makakawa beruko hari ini? Kenapa ikan makakanya nyamanan hari ini? Dan kawan-kawan tuh kenapa nyaman? Nanggalah, halak, senangin, kakap. Daging, padahal belum lagi dapat daging kurban. Ujar jahit juga. Ujar na ading, kita sudah dekat lebaran jadingnya. Maka kita akan mendapat THR. Jadi ujar abangnya salah kayak gitu. Jadi apa? Kalau lebaran fitrah iya dapat THR. Tapi kalau kurban dapat dagingnya. Akhirnya kan. Lalu ujar nang beroko tadi. Sumalam tuan guruai ada nang lalu di sini seorang laki-laki. Kemudian dia mengucapkan salam dengan kami. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Wa inni insyaallah bikum lahikun, ujarnya. Imbah itu dibacanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi bi'adadi ma fi ilmika sholatan daimatan bidawami mulki. Dibacanya salawat. Tersalam salawatnya terserah aja. Sallallahu alaihi Muhammad aja kah? Lalu dihadiahkannya pahalanya kepada kami. Maka ujar nang beruko tadi, mulai saat itu inya membaca kami dapat nikmat dari sekarang sampai hari kiamat. Ayo. Cuman selawat sebiji aja. Kayak apa amon banyak benar kita mengirim. Jadi kalau ada orang baul menyehari 2 hari 3 hari 7 25 40 jangan hendak nang prai-prai. Jadi kalau ada orang minta sedekah tahlil, kita datang umpamanya orang makanan dihadiahkan kita berangkat tuh kita bacakan nah afdal zikri la ilaha illallah la ilaha illallah sambil bundan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina baca qulullah 3 kali udah sampai ke situ makanan orang kurang hadiah makanan kita di jalan sudah makan tadi walau memang di rumah orang tuh kita kata membaca juga karena sawat karena memang pendudian terus datang unting-unting aja bang tinggal makan aja lagi nyaman. Jadi di jalan itu jangan kata tahlil orang minta sedekah tahlil kita kata tahlil badusa. Jadi supaya kata badusa sambil di jalan yang bacanya. Cobalah apalagi bacanya ini tadi. Han. Nah karena nanti per 6 ini untung nih. Kita baca terus ini nih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tuh nang dipang panyimahan tuntong juga. Siapa kamu kewitan dah juga tuh. Mun paninian nggak tahu siapa. Ai amun enggak itu aja menyamanakan orang, enggak seorang aja kuburan jauh benar. Nah, kayak apa nih? Anang jauh-jauh di sana kayak apa? Kirim ay Al-Fatihah khususan ila kuburan yang ada di Sungai Tabuk, namanya di Banjar. Al-Fatihah khususan ila kuburan yang ada di Rantau Panjang di sini. Al-Fatihah khususan ila kuburan yang ada di Tambilahan, di Tanjung Harapan pamannya. Han sama aja. Sama aja juga. Nah, jadi jar dalam kitab. Nah, banyakkah kitabnya aku ada ngat jalan ngarannya. Udah kayak olah barkah. Bila orang ini jakat tujuh berkirim Fatihah. Kita ini kan berkirim Fatihah terus sebelum belajaran ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam khususnya ila arwah ujungnya ubi jamil muslimin muslimat samuan sedunian pulang kayaknya jadi sambut orang tuh kita mati. Hendak mati aja. Kita mati itu sambut orang lantar bang talang badru alaina. Orang kuburan tuh rame kita menyambut kita. Inilah anunya nih.
pahlawan ng waktu hidup mengirimi kita nih orangnya disambut orang benar di kuburan toh. Jadi kada hawai. Jadi ibaratnya lah walaupun kita nih nembai kan pian nih takutan benar. Aku nih jam kada tulak pengantin kalau kuasa orang mati kada ditengi orang atau periannya seorang nih orang meninggal kada sudah datang juga. Lalu takutan, kada sarana takutan mun ada uzur. Apalagi pulang banyak maksiat di luar sana tuh. Lalu kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kita menghadap Allah taala aja lagi, jangan khawatir. Walau seikong namanya membayangkan kita siapa? Anak kita namanya membayangkan, orang lain kada dadangnya hakon. Karena belas dendam orang berataan. Kada usah khawatir, kita sudah ada nang di kuburna, tolong al-badru lagi kena. Nah, jadi kita kada mengharap orang banyak menyembahyangkan. Memang sih ada hadis Nabi, barang siapa yang disembahyangkan oleh orang 40, maka diampuni semua dosanya. Orang yang meninggal ninto bila menyembahyangkan sampai 100 orang, maka langsung masuk surga. Ada hadisnya memang. Ada. Itu urusannya mau ditambilan ini harus bisa menggunakan duit aja bang. Jadi duit itu bisa membuat nang mati jadi bakaramat. Nang kayak di Al-Huda itu bakaramat nang mati. Berapa galang isi amplopnya? 100.000. Nang meninggal ini orang sugih. Hibak Masjid Al-Huda. Allah Ta'ala sudah nang mahandaki kayak apalagi mun sudah digerakkan oleh Allah Ta'ala hati orang kayak apa biar 200.000 orang kata mana cuma duit ini membuat orang itu bakaramat. Duit itu bisa membuat orang bakaramat karena digunakannya ke jalan nang bujur. Dan duit ini bisa membuat pulang bakarame apabila amunnya digunakan nang kada bujur. Ibak nang itu tah. Siapa nang kada hendak bayar melihat 100.000. Ya. Awal. Ya melihat 15-nya. Enak iwalah apa agak sedikit serak-seraknya. 15-annya. Bang dibanyake mun arwah banyak bisi duit kasihan arwah. Bilang haja juga. Padahal peninggalan ratusan juta duitnya. Dijual kabun arwah ninto. Sekali mandaki di amplop 15.000. Sekali bagi waris penduluan. Orang bilanya arwahnya banyak bayi harta, banyak juga basedakah, banyak segan arwah ini itu dan sebagainya. Ini kada dagan waris nang mangulung-ulung. Makanya orang nang jadi waris itu bila dia tidak amanah maka datang laknat dari Allah Ta'ala. Siapa yang malaknat? Allah Ta'ala. Siapa yang menyebabkan laknat? Orang yang dalam kuburan itu ada suka. Ada tuh anunya hadisnya. Kisah waris kita ini kisah la ilaha illallah dahulu. Habisakan barangnya. Kayak mana nih? Banyak lagi. Banyak banget lagi lah. Hari pun jam 8 sudah lewat. Kemudian lagi mananya tadi dan diangkatkan baginya 1.000 derajat dan digugurkan daripadanya 1.000 kejahatan. 1.000 itu maksudnya 1 juta, yakni daripada dosa yang kecil dan yang akan datang. Pada kabar bahwa sanya hamba Allah datang ia pada majlis zikir dengan dosanya seperti bukit, maka bangkit ia daripada majlis itu dan tiada ada atasnya sesuatu daripadanya dosa. Orang ini berdosa hibak maka majlis. Betul di majlis itu ada orang membaca la ilaha illallah walau sekali, maka bulik inya kosong dari dosa-dosa. Nyamannya lah. Maka karena demikian itulah manamai akan majlis zikir itu oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam satu kebun daripada kebun surga. Yalah kaleh. Iza marartum biriyadil jannah farta'u. Bila kalian lewat di taman surga, singgahi duduk di situ, ujar Nabi. Di mana taman surga? Di mana ada orang belajaran, di mana orang berpengajian, di mana orang berselawatan, di mana orang situ berzikir, lah linggah situ. Karena kalian melewati. Bila kalian tuh lewat, singgah di sini. Bahasa kita orang tampilan, bila ada orang bangulitan singgah, di jelung orang nasi ambil. Bulik dari situ kosong daripada dosa. Ini ulah pulang. Masuk pulang, kosong pulang. Alhamdulillah. Hikayat panjang kah hikayat ini kisah wallahu alam jadi Abdullah. Anak benar nih.
Mohon maaf, minta halal, minta ridha. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.